Lagi batuk. Saya mau minum obat. Obat jeruk nipis sama Mantap. kecap. Oh, Tonton sampai selesai ya. nonton sampai rasa ya. Ayo kita buka ya, Cek. Sampai 3 kali sehari ya, selama 3 hari insya Allah sembuh. Ayo teman-teman, berikut lagi aku persiapan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hore. Alhamdulillah. Alamin. Terima kasih teman-teman. Dadah.